TSF belai kheno kha khamo tei condemn janogo je miya chini Rajkumari no bini gari no attack khaimani Khowai Tulasikaro. Omo belai kheno chaya, tamoni hwnkhe naidi chwng TSF rok tei chini dophano chwng sana muchungo. Rajkumari sudu bo Congress ni candidate ya, bo chini Raj Poribar ni kaisa sodosyo, je Raj Poribar chwngno sinimung rinai, oro kwbangma emotional related tongo. Chini borok belai emotional wngthangkha je sudu politics ni bagwi borok blind wngthangkha. Wansuk nangmani je Rajkumari no attack khaina swkang bo sabo. Chwng sibo je Rajkumari no attack khaimani pore Maharaj emotional wngwi a je Mintu Debbarma no bo slap rikha. Omo jekunu brother ni jekunu buphayung bwtani odhikar tongo je ani mwnai ani mano jodi yak tisakha khe ang thapra rinani. Phiyaba obono twi se je BJP rok je rajniti khela thwngkha. Miya Ratan Lal ni chwng press conference nukha je borok bunai je borok attack khaini bini twi bo kok kisa saya ulta Maharaj se borok blame khai tongo. Omo belai khe chwng naislema janogo, chwng kha khama janogo, omo twi chwng Tripura government chwng blame khaio je incident tongmani abo totally boni dagimung twi wngo hinwi chwng kha khaio. Chwng tei kaisa koina muchungo chini dophani borok rokno joto jaga norok politics o ta twlangdi. Chini Maharaj bo kaisa sudu chwng bono political leader hinwi ta uansukdi, bo chini sinimung rinai, chini bwkha bai chini emotional bo related. Phiyaba chini borok o politics thwng tini chini Maharaj sabo, chini Rajkumari sabo borokno pogwi thangkha, omo belai chaya. Tamoni chwng kaham khe nugo je tabuk je minister tongnai rok borok Maharaj ni chubachu bai tabuk saka kakha. Borok se tini bong bukhugo tini Maharaj ni against o kok samo nugwi chwng belai kha khamo. O je minister, tribal welfare minister, tei chini kwbangma minister tongnai rok, borok kha sina nung je Pragya bai borok bwswk close tongmani. Maharaj bwswk close tongmani, tini minister mani borok omo hai khe kok samani, omo tabo chwngno kha khamo. Attack khaimani se phano Maharaj no borok je blame khaimani Pragya, chini Princess Pragya no borok je blame khaimani chwngno tabo kha khama rio. Omoni bagwi chwng koinai joto jaga no politics ta thwngdi. Chini borok o politics tei steering borok kwmai thangnai, phiya Maharaj tei chini princess bo princess tongnai. Jara Tripura ni original borok Maharaj ni bhumika no accept khaina nango, jara original borok ya, borok se Maharaj ni bhumika no siya. Phiya chini kwbangma YouTube rok nugo je Maharaj ni bhumika tamo, Maharaj sabo, Pragya sabo, amo khai belai khe chwngno chwng sak sakno sikrokma kwlaio. Chwng kha khaio je jara original Tripura basi, borok Maharaj no respect rwna swrwngo, borok rwbo rwngo. Phiya jara je bini twi kok hamya swinai Facebook rogo borok kwbangma phatar twi beaini bai hamnai rok tei siya borok Maharaj ni role no siya, aborok no borok Maharaj no blame khaimani hinwi chwng kha khaio. Chwng teisa chwng omono blame khaio je next time o amo hai incident ta wngthok, chwng TSF always o jorao tei future o chwng Maharaj ni logi tongnai tei joto takhuk tei bukhuk songno chwng koinai chwng Raj family logi tongnani nango. Hambai.